Правительство ҫуртӗнче те паян ҫул ҫинчи аварисем пирки калаҫрӗҫ. Кунта ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх комиссийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Кӑҫал республикӑра 600 яхӑн авари шута илнӗ. Вӗсенчен 79 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 700 ытла аманнӑ. Ытларах чухне ҫул-йӗр инкекӗсем хӑвӑртлӑха ӳстернипе, ҫулӑн транспорт хирӗҫ килекен енне тухнипе тата ҫуран ҫӳрекенсене хисеплеменнипе пулаҫҫӗ. Ҫул ҫинче ашкӑнакансене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ пулин те правилӑсене пӑсакансем ҫав-ҫавах йышлӑ. Чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑна та пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Фото, видеофиксаторсем ҫул-йӗр паллисене вырнаҫтараҫҫӗ. Ларура ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Ачасене турттарма пысӑк квалификациллӗ водительсем суйласа илмеллине, автобуссене вӑхӑтра юсамаллине тата техника тӗлӗшӗнчен пӑхса тӑмаллине те калаҫрӗҫ. Рейса тухас умӗн водительсене медицина тӗрӗслевӗ витӗр кӑлармалла. Шкул автобусӗсене юсаса ҫӗнетес ӗҫ малалла пырать. 2006-мӗш ҫулта кӑларнӑ техникӑсене ҫӗннипе улӑштарма палӑртнӑ. Ӑна валли хыснаран 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.